de Dios profano ante la realidad de hambruna, ojos tostados y ciegos por el amor de la familia, insolentes palabritas en la misa de los domingos, frescas flores coordinadas con las risas. Alma del poeta eterno, entregada a la combinación de palabras sonantes. Alegre y febril, las piernas se le deslizan suavemente por el hielo, recostada en el ardor del frío. La miro en el infinito sol del mediodía, que calma sus pesares en un país extranjero. Fuego de fuego, tierra de fuego. ¿Cuántas horas han pasado? ¿Qué tiempo aquel en que solo la esperaba sin ningún temblor? ¿Qué añoranza religiosa me aqueja hoy al verme partir? No serán los días sin medida los que me miren incrédulo. Yo seré, yo, la que calla. Yo, la que habla. Los espejismos del monte no opacan, ni pierden, ni se precipitan por su ladera arbolada. Eres tú la que se desliza y cae atolondrada por la felicidad. Encanto de mares, allí me iré a ahogar. Te daré los cinco dedos de mi mano, mi boca a la savia del mundo, porque tengo palabras sueltas. El color de las rosas impregnaré tu cuerpo hasta la altura de un bien hecho por tu generosidad. Y te empujaré, oh sí, te empujaré, exhalando el humo del puro obsequio de la vida, resbalando, llena de alegría, hacia la lápida solitaria del poeta. Una maravilla, ¿eh?